Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. ก่อนอื่นก็ขอกล่าวอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์สำหรับผู้ปกครองนักเรียนแล้วก็นักเรียนที่น่ารักของอุมมีทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับอุมมีมารอฮาสาเลอีกครั้งนะคะในรายวิชาอิสลามศึกษาประจำวันที่12ตุลานะคะประจำวันที่12ตุลาคม2514ในรายวิชาอิสลามศึกษานั่นเองนะคะก่อนอื่นก็Umi ko kokau. Assalamualaikumนะคะ Sebelum kita mau lanjut ke pelajaran pada hari ini เราก็มาอ่านดูอาsebelum belajar แล้วก็ดูอา penerang hati พร้อมๆกันนะคะ doa sebelum belajar Bismillahirrahmanirrahim Rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Dan doa penerang hati Allahumma ftah alaina hikmataka wansyur alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Alhamdulillah, sudah selesai kita membaca doa sebelum belajar dan doa penerang hati ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนของวันนี้นะคะอูมีก็ขอแจ้งเรื่องของที่เราจะเรียนในวันนี้ก็คือการปฏิบัติต่อพ่อแม่ในศาสนาอิสลามการปฏิบัติต่อพ่อแม่ในศาสนาอิสลามหรือ berbakti kepada orang tua sebelum kita mau masuk ke mata pelajaran pada hari ini Umi mau baca tentang berbakti kepada kedua orang tua adalah sebuah kewajiban. Sebaliknya, berbakti kepada kedua orang tua adalah sebuah kewajiban. Sebaliknya, mendurhakainya adalah perbuatan dosa. Perbuatan dosa yang amat dikejam dalam Islam. Allah Subhanahu wa Ta'ala menegaskan dalam banyak ayat-ayatnya tentang kewajiban berbakti kepada kedua orang tua. Berikut ayat-ayat tentang kewajiban kepada orang tua. ตรงนี้นะคะ berbakti kepada kedua orang tua หรือว่าทำความดีต่อพ่อแม่นะคะคือเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะส่วนคำตรงข้ามนะคะ mendurhakai adalah perbuatan dosa yang amat dikejam dalam Islam ตรงนี้ในอัลกุรอานก็คือจะกล่าวถึงการทำความดีต่อพ่อแม่นะคะโดยวันนี้อูมีก็ได้ยกตัวอย่างของอายะห์อัลกุรอานนะคะเกี่ยวกับการทำความดีต่อพ่อแม่นะคะ atau ayat-ayat Al-Quran yang disebut dalam Al-Quran yaitu surah Al-Isra ayat 23 yang berbunyi wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana imma yablughanna indakal kibara ahadahuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima อีกครั้งนะคะwa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana imma yablughanna indakal kibara ahadahuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima ความหมายนะคะ dan Tuhanmu telah memerintahkan agar kamu jangan menyembah selain Dia dan hendaklah berbuat
berbuat baik kepada ibu bapa. Jika salah seorang di antara keduanya atau kedua-duanya sampai berusia lanjut dalam pemeliharaanmu, maka sekali-kali janganlah engkau mengatakan kepada keduanya perkataan dan janganlah engkau membentak keduanya dan ucapkanlah kepada keduanya perkataan yang baik. Demikian alasan mengapa Allah melarang berkata Mengapa Allah melarang berkata kepada orang tua? Karenanya perkataan itu adalah salah satu perkataan buruk yang paling rendah. Juga karena kedudukan orang tua amat mulia di sisi Allah. Dan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam pernah berhujan-hujanan dan baca doa berikut, "Fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima." Fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. Janganlah engkau berkata kepada keduanya dan janganlah kamu membentak mereka dan ucapkanlah kepada keduanya perkataan yang mulia. Dalam surah Al-Quran Al-Isra ayat 23. Kata merupakan suatu kalimat yang menunjukkan tadajur atau kejengkelan, dan adalah kalimat yang paling rendah yang menunjukkan kejengkelan. Kalau diartikan dalam bahasa mungkin bisa dikatakan yang tidak ada kalimat yang menunjukkan kejengkelan yang lebih ringan daripada Disebutkan sebagian ahli tafsir, seandainya ada kalimat dalam bahasa Arab yang lebih ringan daripada kalimat maka Allah akan disebutkan dalam Al-Quran. Tetapi kalimat adalah kalimat kejengkelan yang paling ringan. Jika sudah dilarang, maka apalagi membentak mereka berdua. Sudah ท้ายก็นะคะ วันนี้เรื่องการทำความดีหรือว่าการปฏิบัติต่อพ่อแม่นะคะ หรือ berbakti kepada kedua orang tua itu adalah sebuah kewajiban. Sebaliknya itu, kalau kita mendurhakai kepadanya adalah perbuatan dosa. จะบอกว่านะคะตรงนี้ถ้าเราทำความดีต่อพ่อแม่นะคะ เราก็จะเป็นผลบุญต่อเรานะคะ ถ้าเรานั้นmendurhakai นะคะ หรือว่าทำให้พ่อแม่เราเสียใจนะคะ ตรงนี้ก็เป็นบาปอย่างหนึ่งนะคะของเรานะคะ berbakti kepada kedua orang tua itu paling penting ya, karena berikutnya ayat-ayat itu tentang kewajiban kepada orang tua itu sudah melarangkan kita itu berkata atau yang Umi sudah baca dalam Al-Quran surah Al-Isra ayat 23 itu wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana imma yablughanna indakal kibara ahadahuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. ตรงนี้นะคะก็คืออย่างชัดเจนเลยนะคะว่าเรานั้นควรทำความดีต่อพ่อแม่นะคะหรือว่าปฏิบัติต่อพ่อแม่ด้วยการทำความดีนะคะอย่าทำให้พ่อแม่เรานั้นเสียใจนะคะเพราะว่าการทำให้พ่อแม่เรานั้นเสียใจนะคะเป็นบาปใหญ่แล้วก็เป็นบาปใหญ่เลยนะคะ akhir kalam pada hari ini, semoga ilmu yang Umi mengajar pada hari ini menjadi manfaat kepada anak-anak pelajar ya.
ก่อนที่เราจะจบการสอนวันนี้นะคะอุมิก็มีใบงาน1ใบงานนะคะ1ใบงานให้นักเรียนเขียนสุเราะห์อัลอิสรออายะห์23พร้อมความหมายนะคะให้นักเรียนเขียนสุเราะห์อัลอิสรออายะห์23พร้อมความหมายให้นักเรียนเขียนแล้วก็เขียนความหมายของอายะห์อัลกุรอานนะคะสุเราะห์อัลอิสรอก็จะมีอยู่ในพอยต์อยู่แล้วเขียนแค่1ครั้งนะคะแต่เขียนพร้อมความหมายโอเคนะคะวันนี้อุมิก็ขอจบการสอนเพียงแค่นี้ก่อนนะคะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์